Паян Правительство ҫуртӗнче кӑҫалхи Республика кунне ирттерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей регионӗсен тӑнӑҫ аталанӑвӗ, ҫиччӗмӗш экономика форумӗ, регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр 21-мӗш курав тата ытти мероприяти пирки калаҫрӗҫ унта. Шупашкарта иртекен ҫиччӗмӗш экономика форумне хатӗрленес ӗҫ кал-кал пырать. Йыхрав хучӗсене хӑнасене ярса панӑ. Кӑҫал унта сумлӑ хӑнасем ытти ҫулхипе танлаштарсан тата нумайрах пулмалла. Регионсен ҫыхӑнӑвӗ чикӗсӗр. 22-мӗш курав хӑйне евӗрлӗ пулма кирлӗ. Халӑх уйрӑмах кӑмӑллакан фейерверксен фестивальне кӑҫал Мускав, Шупашкар, Челябинск, Беларуҫ ушкӑнӗсен ҫумне пӑлхарсем те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ларура культура министрӗ Вадим Ефимов сӑмах илсен тӳрех Республика кунӗн савӑнӑҫлӑ саманчӗсем аса килчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Ене 50 регионтан пултарулӑх ушкӑнӗ килме кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Китай, Итали артисчӗсемпе калаҫу пырать. Вӑл Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансене хӑйсем йышӑннӑ вырӑнта концерт лартма сӗнесшӗн. Яланхилле Хӗрлӗ тӳреме ҫитиччен ҫуран уттарасшӑн мар. Ҫавӑн пекех Сочири Олимп ҫӗнтерӳҫине Аделина Сотниковӑна чӗнме кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗ. Анчах та йӑлтах укҫа-тенкӗрен килет. Чӑваш Акатуйӗ Шупашкар 500 ҫулта паркра пуҫланать. Спорт ӑмӑртӑвӗсем Хӗрлӗ тӳремре иртӗҫ. Каҫал енре пурӑнакансем те халех Республика кунне хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗтӗм организацине ҫӳллӗ шайра туса ирттерсе тата халӑха кӑмӑла каймалла туса. И ҫав шутрах тата центра та хамӑр комсомольски ялӗсене благоустройство енчен чылай хитрелетесшӗн, лайӑхлатасшӑн. Пирӗн кӑҫалхи ҫул 14-мӗш ҫулта Комсомольски районӗ тата 75 ҫул тултарать. И вӑл юбилей ячӗпе пӗр смотр конкурс ирттеретпӗр. Кашни ял поселенийӗ хӑйӗн программине кӑтартать. Пурин те пӗр тӗллев – Республика кунне ҫӳллӗ шайра ирттересси. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.